Zomi, Zomi kici tek napi hangin ah, a diakdiakin ah kong haibawlna hi kei, sanggamte naute pawlkhatte'n Zomi i cih koi pana hong piang hi a, koici kilawh i hiam cih zong theikim khol lo kha ding na hih manun ah, ka na kan sunsun, ka na theih sunsun hong sut masa nuam ing. I Zomi tangthu pen ka lungngaih tak ciangin ah, history i nature a zia in ah ci lehang, khenpi thum hiam li hiam khat in ah khenin gen leng kitel pen dingin um ing. Khatna, mihing khempeuh i piancilna Adam pan i sut ahi zongin, leitung Pasian a um lo historian Spain te pawl i sutna bel a tuampi khat zawngkuh ngaukuh panin kipiang hi ci-in, ahi zongin ei Zomite a dingin zawngkuh ngaukuh pana pian la um khangin, Pasian kammal Lai Siangtho i gen mah bangin Eden huan Adam panin ah a piangin eite in a um a sang i hih mah bangin, Eden huan Adam panin, Eva panin i pianna kipan Sen gam i tun dong khenpi khat hi henla, tua pen Mangpau in ah Genesis i ci phial ahi zongin, ahih kei leh prehistory i ci ahi zongin, tangthu a kipat cilna, matan tenna record zong a kiciantak a om lo, a haksa mahmah piancilna khawk khat in ah ngaihsun ing. Khawk nihna, Zomite pen Sen gamah teng khang kumpi zong sem cih pen tangthu tampi takin ah hong lak hong gen ahih manin, Sen gam i tun kumpi a sem ngei Zo i khut sung panin lalsuk lalsuk in ah Cimnuai, Saizang khuanawl i Tedim gam Cimnuai i tunna, tua ciang pen khenpi nihna in gen in ah, hun lai hun ci-in ei pau in, Mangpau in ah medieval period cih khawng khat dingin hoihsa ing. A khen thumna pen Cimnuai panin ah i ngeina, i Khuado, i Sialsawm cihte a kipan, den ciang gen lai ni in, innsung dongta bangkua cihte pawl tua pan na kipan uh ahih manin, Cimnuai panin ah gentehna in Kawlgam in suahtakna i ngah dong ukpite makaih hun sung cih khawng ahi zongin, tuate khen thumna hi henla, a nunung penpen ah modern period, tu hun khang 1948 pan na sut ni ni dong cih dan khat in ah khenpi thum khenpi li bangin ah khenin sut lehang Zomi tangthu pen kitel thei pen dingin um ing. Tuni-in i hun a kicin loh banah kei zong cingtak takin ah a diakdiak hih prehistory, Genesis to Eden panin ah Sen gam tun a kikal pen research hoih takin zong bawl zo lo ka hih manin gen kei ning in ah, Sen gam panin Cimnuai i tunna, Zomi cih koi pan hong piang, i minam min koi pan hong piang cih pen naute a kuamah ciat i zak kim dingin a theisaten na zak behna uh hi henla, a thei nai lo nih le khatte a dingin tua hong limgen nuam masa pen ing. Tua pen ka thugen tang khatna hong hi ding hi. Zomite tangthu tua ka cih mah bangin ah, ei Zomite in pen lai i neih 1910 kum hi pah malam in ah Khup Topa hong tun ciang hi in, tua mah in Pau Cin Hau lai a na om hangin tanga tuana thute matantenna om kha lo ahih manin ah i tangthu pen kan hakkhia mahmah hi. Ahi hang Sen gam na kiteng ngei manin Sente tangthu sung panin ah Zomite tangthu kikan thei kik bilbel hi. Tua ahih manin ah Sente tangthu sungah ei i kihelh khakna pen Tang Dynasty kici in ah, TANG, Tang Dynasty. Tang kumpi a khan lai cih tangthu guipi khat om in, Sente mipil Fang Chao in ah limtakin ah mattanna na ten in, tua Sen historian Fang Chao i gelhna ah hih Sen gamah Tang Dynasty a cih pen BC 1027 panin ah BCE 256 dong Tang Dynasty guite in ah kumpi sem hi ci-in mattan na na gen a. Tua sungah JO tawh a gelhna hun om in, ZO tawh a gelhna hun om in ah, Zo a kici khat in kumpi na sem hi ci-in ah Fang Chau i tamaite na ah na na om hi. Tua tak ciangin ah Sen kumpite i tangthu a genna leuleu uah tua Zo kumpi pen gilo pha mahmah citciat in ah ngongtat mahmah ahih manin ama hun a bei tak ciangin ah a galten amah pen that lumin a silate tawh, a nasemte tawh, a maigui le zamte tawh a vekpi un galtai-in Sen gam laizang pawl a, hih laitakah i map-pi om in, a gen dan un ah Fang Chau i genna bangah Sen gam hih a laizang pawl, Sinhuan kim pawl panin ah kumpi a sepna pan un khang nitumna lamah galtai suksuk, galtai suksuk in ah Yunnan tung masa uh a, Yunnan ah Sente tangthubu sung khat leuleu ah, Yunnan pi nei tangthubu sungah hun khat lai-in Yunnan gam mual tungah minam khat a teng uh a, minam dangte tawh zong kipawl nuam pha loin amau guak tuamten in khangto lo nai lo uh ahih manun saguh ki le singkawi tawh lo va kho uh hi cih tamai-ah na na ten lai zong uh hi. Tua pen i ut a i ut kei zong ei a te na na hih tuak mawk hi guai. Yunnan gam mual tungah maw, Fang Chau i genna Yunnan ne i tangthu tua khat ci ning. Hih panin ah Yunnan gam panin ah gal lel kawmin tai leuleu a Tibet gam ah lut in ah, Tibet gam panin ah Kawlgam damin ah hong lutsuk uh hi. Tua ahih manin Zomi mipil masaten ei Zomite pen Tibet gam panin ah a piang hi hang cih kei bang ka neu lai-in Tedim ka sangkah lai, Tonzang ka sangkah lai khawngin za zel hi. Tibet a piang hi loin ah i lampi hi. Kawlgam i lut ma deuh a i omna hi. Tua ahih manin ah Kawlten zong eite, ei Kawlte pen Tibeto Burman a miu a nuai mia hi hang ci-in ah Kawlte nangawn tua Tibet gam tawnin Tibet mite tawh zong kizopna ciang khat kinei hi ci-in ah Kawl tangthu siamten zong sut uh hi. Tua leh hih Tibet gam panin ah ei Zomi i pu le i pate pen, den a i gen mah bangin, Sen gam ah dynasty, Zo dynasty kum 771 sung khawng khat phasak in ah, tua hun sung teng a khang a khangin i man khit tak ciangin ah Yunnan ah, Tibet ah, tuate Kawlgam kilut hi. Gen kizomin, Sen gam ah hih leitung a kabah an buai khon a tuai ci lak ah a pa, Seven Wonders of the World ah a pa, Sente i kulhpi, tai 1000 val a pha, pawlkhat ten tai 1280 a ci om, tai 1500 a ci om, pawlkhat ten tai za, sorry, tai 4000 mahmah pha hi a ci om in, tamai pingia Sente zong kibang kei in ah, tua The Great Wall ah Zo kumpite i man hun tawh zong kituak ahih manin, Sen kulhpi tai 1000 val a pha, leitung a Seven Wonders of the World a kihel, kabah an buai khon a tuai lak a kihel, tua a lam kulhpi ciangte lak ah zong Zo kumpi le Zomite kihel hi hang cih tamai in ah teti tampi tak hong langkhia hi. Bang hang hiam cih leh, tua The Great Wall of China pen khang kua sung a lam uh hi in, mi million khat val bang a sih lawhna hi in ah, Sente tangthu ah Sen kumpi tua khang kua sung a khang khempeuh in tavuan la in ah, a minam bup uh a sep uh ahih manin, Zo kumpi a khan lai kum tawh kituak ahih manin ah, Zo kumpi zong na vaihawm kha in, Zomite zong Sen kulhpi cianna ah pa ngelngel hi cih pen tamai tungtawn in ah kithei thei hi. Ahih leh, den a i gam lim ah hong lehtai kik dih vo, hehpihna tawh naute. Hih laitak ah hong kam gen leng la, a gam lim tawh na mitkhau ah na but leu cin tel dingin hong um ing, a kuamah ciat in mah mum. Tua Sen gam panin ah Yunnan ah, Yunnan panin Tibet ah, Tibet panin ah i tangthu a thau a tha ding a tawm mahmah hangin, Logically in hi ta leh, minam dangte i tangthu hi ta leh i et tak ciangin Kawlgam sungah na lutsuk in ah, tu laitakah i lawhna zui lianin Chindwin gun dung na na tawn uh hi. Tua hun lai-in i pu i pate in Chindwin ci lo, Tuikangpi ci. Bang hang hiam cih leh, a gun pen lian mahmah hi na, tuiseu kikhawh ziahziah in kang pheupheu ahih manin, tua man min phuak nai loin ei pu ei pate in Tuikang gunpi na ci. Tun zong Zogam khuata lamah pai unla, putek pitek pawlkhat dong leu cin, na Chindwin ci uh koi lamah hia, ko bel tanglai in ah Tuikang gunpi cih thei ngel ve ung in hong ci ding hi. Ei laisinte in Chindwin gun ci a thei. Lai a pha lo, oral tradition khuak tawh a ciamteh vilvel i pu i pa mipilte in Tuikang gunpi ci uh hi. Tua Tuikang gunpi ah hiah, hih laitak maw guai i map ah, hih Tuikang gunpi ah hong pai suksuk uh in ah, amau a galtai lah hi si, a pem a lal lah hi si ahih manin, pasalte in akbawm pua in, numeite in seng pua in, khat veivei leh lawh beupite pua in, a van teng uh tawh pai in ah teng suksuk, teng suksuk in pai suksuk in ah, Kawlte in ka zak loh hangin ka sun manggel ka seih kui in ah, hopihpih in mindo balu miu le ci ngel hi tuak ahi ve. En bel za khang maw. I pu i pate in mindo balu miu le cih la thei lo. Ka nu i pa ka pu pen Phaizate hi in ah, ka neu lai vua gen khat. E maw Khualno, ko ka neu lai vua Kawl ah vaimim lum zuak in ah, ken Kawlpau thei ci. Bang ei ta le pu na Kawlpau thei ka ci le, Balma taka na le la ci hi ve aw ci. A khiatna bang i peuhmah dia Balma taka ka ci, ka ngaihsutsut cia, Bama saka na le la. A hiang ka pu zakna Balma taka na le la. Tua zah khom bek na tel leu phadawm ven cin Tuikang gunpi dung suk ah maw. In Kawlte in Zomi hopih dawng thei lo, Zomite in Kawlte hopih dawng thei lo. Ka upmawh ngel in bel Zomi i pu i pate in zong no bang mi bel ci ngelngel ding hi na, a Kawlte in no bang mi a cih thei leh Bama bek ua ci ven cin. Bama cih lah amau thei lo, na hopih thei lo ahih tak cia, Zomite in Kawlte min phuak in Kawl ci. Tuni ciang dong Kawlte amau le amau Kawl a kici hiau lo pi uh, ei Zomite kam bek ahi ve. Tua bangmah a, hih i paupih theih loh sengpuate, bawmpuate, lawhpuate, a min a puam uh la thei khang la kihopih thei kei. Cihna Chin, bawmpuate hong cihna uh, amau teng a kiho tak uh ciang va bawm, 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 bawm. Tun Kachinte tawh kiho leng ei pen, ei le Nagate lawh khat a hong lo in khangte hong ci lai zang. Kayente in ei hong hopih tak ciang vua bang khane ci hia te hong ci in ah, minam in ah minam dangte min vawh khat tek kinei hi. Ei Zomite zong Chin cih pen hih Tuikang gun kuam a i ten laitak a, Kawlte le Siante in ah i pu i pate na hopih in ei a ten la dawng thei lo. Ei a ten amau hopih in amau la na dawng thei tuan lo. Khat in amau Kawlte ci, amau ei a te pen Chinte ci in tua pan a Chin min kingah hi. Tua panin ah Chin min a kilawh lam, a kivawh lam amau le amau zong thei lo. Pai suksuk, pai suksuk in ah gun khawm a tun tak uh ciang vua, Meitei gun i cih Zogam kantan a hong pai gun le hih tu laitak a i pau in Chindwin gun, Tuikang gunpi a kituah tak ciang a, ei pu ei pate in pen a gal le tak uh ciang vua tuinak tam lo mahmah pheuphau in a khangsiah ciang a, a mong mu ban zo lo baih tak ciang tui tawh bing ci hiau uh ahi ve gun khawm pen. In, nidang lai bang ko neu lai bang ciamnuih a kigen pen gun khawm khangsiah khua a om ci zen ve aw, kici ngei hi. Tua hun lai i pu i pate in gun khawm pen Meitei gun le Chindwin kituahna ahih manin a gal le tute tui luang nawn lo in i cia kiphu meumeu ahih cia tui tawh bing ci in ah, a khangsia gun tui ahi zongin khua ahi zongin a om nawn ding sa lo in, tua pan a ei a te pen gun khawm panin ah nitumna lamah kihei phei in, gun khawm ah Khampat ah tua Kabaw Valley i cih kuam ah, tua khit tak ciangin ah Bunglung ah, Khampat Bunglung lamah hong kihei in, kum tampi tak na na teng uh hi, Kawlzang phei ah maw. Tua Kawlzang phei ah Kawl la tengin, Shan la tengin kidodo in ah, ei a ten zong a zawh hun uh tam tuak mahmah lel hi. Gentehna in tu laitak ei khangthakte in Kalmel mual, Kalmel mual i ci zazak a hi in, Kalmel mual cih i theih ma in, i pu i pate in tua Kalmel mual pen Phuivum ci ahi. Tua pana Kawl gal, Shan gal a do a zawhna uh, ka zawhna kaw e, ka zawhna kaw, Phuivum panin e, ka zawhna kaw e, ci. Tua i Kalmel mual pana a gualzawhna khawng la na phuak hi. I pu i pate na gualzo ngei lo tham uh hi. Tua ahih manin lawi giat dan i cihte khawng zong tua hun lai pana hong pai hi in, upadi lam tam suman kei ni in. Tua panin ha, gal le sa in kinei in, ei a ten zong zo mun pha mahmah, amau zong lang zo zel, a tawptawpna ah ei a ten a na gual lel ahih manin, Bunglung, Khampat, Tamu kuamah i tenna pan gual lelin na kikhin toto, na kikhin toto in ah, Kham lam na zuanin, Laisuang lui, Tuingo lui lam na na zui to in ah, Thangdung a kah to in, Thangdung a tun mah un Dinglong kici ah Israelte biakna tawh a kibang suangtum tawh a bawl uh tanglai biakna pen tun zong va pai leng om tuak lai hi. I pu i pate in a tuntunna uh a Pasian khat uh bia in ah, tua pen Abraham in ah Isaac a biakna tau mah tawh a kibangin a lipkhap huai khe mahmah in bawlin, tu laitakin ah tua ka genna mun pen Thuamnuai Tuisau gam hi. Tuni ciang dongin ah tua, tuti tan ah a bawl man i om leh om tuak lai hi. Papite bangin a gen tak ciangin ah Japan gal lai-in Japan galkapte in tua i pu i pate Zanggam panin Thangdung kah to a, lamkim ah a Pasian uh a biakna tau a muh tak ciangin Japan gal thu a gen ka hi maw. Japan galkapte in lipkhap mahmah in ah neh ngam lo hi. Hih lai a tengte i Pasian hiah om hi ding hi ci-in neh ngam lo hi ci, Japan galkapte nangawn in. Hi in ah Zomite le Israel zong i kinaina khat i biakpiakna lam panin ah hong dawk kiaukiau zelin a lamdang thu khat hi, khangno mipilte in hong kan leu cin zak na mahmah kha ding hi. Tuni a i gen ding bel tua lam tam sawk man nawn kei ning. Tua panin ah Thangdung a tun to tak uh ciangun ah khuadak in tua Saizang khuanawl a Cimnuai i cih Zangkuak nopci khat a galmuh tak uh teh, tua laitak zuan dingin pai liailiai uh a, Cimnuai ah hong khuasa in tua laitak panin ah a Shan galte in la Thangdung kantan a do zo nawn lo, delh zo nawn lo, a Kawl galte in la Kham kah zo nawn lo. Tua tawh gal hong veng hi bilbel. Gal hong veng in a Cimnuai ah limtakah hong teng thei uh in, lo hong kho uh in, sing hong pua uh in, an hong ne uh in, a tui hong dawn uh in, gam zong hoih ahih tak ciangah tua laitak pan a sing puak, sorry, inn le lo a kipan hong kikhual uh in, gal om nawn lo ahih tak ciang hong pung hong tam in, inn tampi tak hong pha in, kum za tampi tak Cimnuai ah hong teng uh in, tua santakah nuamsa uh in ah a lungsim uh zong tawlnga ahih manin khua hong do in sial hong sawm uh hi. Sa hong ngai in gal hong ngai uh hi. Hong tong in hong lam uh hi. Guai si i nop tak ciangin innsung bangkua dong ta, a bul a teek kiguang leng la, tanu tapa kinei leng, sanggam zinkhak thal loh kinei leng, zawl kiman le hang la, sung le pu kiman leng cih Ciimnuai Keltui panin hong vaihawm a, tuni-a i Khuado pawi pen i tangthu paidan ah Ciimnuai pana a na patpat uh hi tuak hi. Tua ahih manin Ciimnuai a tawn lo Zomi citciatte in hih Khuado pawi pen nei khol lo uh ahi aw. Khalkhate in tam nei het lo uh ahi. Falamte in zong nidangin nei khol lo in ah, a iang ko pawl i Falam a ZBC a ka sep lai un, fang erh puai kan ti i kan nei ko hong ci uh hi. Amau fang erh puai pen ka kan tak ciangin kei theihna ciangah an lak pawi hi lel in, dena i naute in drama hong lah bang danin serious takin, khiatna nei takin, dena naute drama lah, siampipa i siampi phuisam kammal ah, sim thupha, zo thupha, galmang thupha, samang thupha, mim thupha, tang thupha a lawh ziahziahna pen i deih teng khempeuh samkim lawhkimna hi a, Ciimnuai a dawn, Ciimnuai khuasa Zomite bekin nei hi. Tua ahih manin Zomi citciat sung panin zong i ngeina kibang lo. I tangthu, i lampi in tawm hong gen, hong sai ahih manin tawm hong lehtawn ning in ah hong gen lai ning ei tawmcik khat. Hih Sengam panin Tuikang dungah i pai suksuk tak ciangin Kawlte in ei pen Chin hong ci ahih manin, tua Tuikang dungah a tamten penpen i pu i pa Zomite ahih manin ah, i minam minam a hong vawhna Chin ahih manin, a gunpi min nangawn pen Zomite gun ci-in ah Chindwin gun ci-a a na phuah uh hi. Tua khit tak ciang ei a te pen Gunkhawm panin den ai cih mah bangin ah, Khampat lamah, Bunglung lamah, tua panin Thang dungah, tuate Ciimnuai ah, tua lamah ka hi. I sanggam Falam Khalkhate, Lusei zaw deuh teng pen Bunglung lamah tawlpi khat kitengkhawm napi-in, Kham i kah tak ciang i lampi kibang nawn loin, amau pen kua, a min la ka mangngilh pak a le, ka lawh thei, bang e. He, tua a tun ma uh a lampi tua tu a gen nuam hi veng aw, mangngilh pak ing. Tua lam tawnin ah ei Ciimnuai tangin Lailun cih khat na na nei uh a, tua Lailun a tawnten en gige leu cin Khuado ei a zah in ah thupi nei lo uh hi. Ciimnuai a tawnten kinei hi. Bang hang? Hih Khuado Sialsawm i cih i tangthu le i pu i pa ngeina, i innsung bangkua dongtate, tu laitakah i kamha upadi tampite, tu laitakah i culture, i zincim uh a hoih teng pen Ciimnuai geltui ah a na pat uh hi. Tua teng pen i sanggam midang hi kei zong, mudah zong ensan khang, Falam, Khalkha, Lusei i cihte in Lailun lam tawnin na na pai uh a, i pau zong na kilamdang in ah, ei Ciimnuai pawl in R nei vet lo hi ve. Tua ahih manin Lamka lamah Dr. Kam Khen Thang, linguistic lamah PhD ong khat in ah, ei Zomite pen linguistic point of view pana ka et tak uh ciangun ci, nam nih in kikhen hangin R group le non R group hi. Ei Ciimnuai tawnten i pau ciangin R nei loin, Lailun lam a tawnten R na nei uh a, na na zang suaksuak uh tuni ciang dong. Lusei in R nei, Mizo ka cihna maw. Falam in R nei, Khalkha in R nei. Ei bel i sin tawm ngiat kul. India ka kah lai-in, ka BTh kah lai, ken R a ngah mah ka kisak le ngah lo hi ding hi veng. Lamka a i meltheihte khat maw, amah Gualnamte ahih manin ken pu ci ing in ah, ka pu Tun Za Lian. Amau Lamka lama ei mite in bel R nak ngah pha mahmah le laih tak cianga, ei Kawlgam lamate a kibuai hi bek in ah, Khual, na English pronunciation zaw a nat ngei a hi lele, R hon ngah himhim dih a nop kei lo tel long cin. Tua le ka lawmten zong pen hong mai ngah pian uh cianga, kei R ngah loh hong cinna uh na hi gige hi na, Brother Khual hong ci se hi. A bang dia neu R pa lo va kei hong ho sese cina, Brother Khual, Brother Khual hong cin. Hong mai ngap teng a numei a pasal a ka theihtheih ciang ka aw a R a suak lo na na hi tuak hi. Ciimnuai sit cihna maw. Tua le kei zong deihtaka R ka ngahna hanciam leuleu in, 89 kum UK pan MTh hong kong ciah ciangin crusade bawlin Tedim khawng, Sakollam khawng, Kawlpi, Tahan khawngah thu ka gente kei le kei kiphawk lo. Hiah siapa ten thei in cin, Sia Ci Cin te pawl, Sia Thang Go Khup te pawl hong mai ngap ten, Lawm Khual zong R ngah lua kisa, leitunga cih bangte, reitunga cih zezen hong ci san. Ciimnuai sit panin maw. I tenna, i giahna zui in tua bangin ah Zomite kikah a, i nak pen nak khat hi. I mah ta se le i lampi, i khuaphual sat dan, Ciimnuai le Lailun in hong khen tak ciangin i aw, i ngeinate na kigamla hi. Hih lam ka khup nadingin hiang lut kik ning in. Pawlkhat leuleu pen hih Tuikang gun, Chindwin gun dung panin ah gunkhawm a muh tak uh ciangun khawl lo in ah Chindwin gun dungah pai suksuk, sorry, pai suksuk, pai suksuk in Irrawaddy gun tawh kituah in tua zui in pai suksuk in ah pawlkhatte tangthu a tho a thah bel om kei ven. Mungzua cih zong pen Zomite Pa Mung i khuasat hi ngelngel ding hi ci diau huai. Evidence om lo ahih takte ken bel hangsan takin gen ngam keng maw. In a logical zong ciah bilbel hin. Tua bangin ah mungzua khawngah na na sat in ah, a hiang a kitel in bel pagan dong tung uh a, nidang lai-in pagan a mualsuang tungah Chin ci-in ah CHIN tawh gelh loin KYHIN tawh gelh in ah, Chinte hih laitakah cih khat tangthu mualsuang tungah om ngei hi ci. Tuni ciangin ahih leh tua mualsuang bel Kawl kumpi in koi lai-ah pai hiam kithei lo. In tua bang danin ah i Zomi group khat pen, khen khat pen Gunkhawm panin ei pu ei pate Khampat lamah, Bunglung lamah lal phei-in Thangdungah Cimnuai tunga, pawlkhatte leuleu pen Gunkhawm panin Tuikang gunpi Chindun mah zui sukin Ayeyarwady ah Tayet dongah teng uh a, pagan a tengin Pupa tong a cih zong pen pawlkhatte bangin Pupa mual a cihna hi ci liang hi. Tua bel ahih leh damin kan lai ni maw. Hi in ah tua kuamah na na om a, ahi zong Kawlte tangthu hong thuksut tak uh ciangun Kawlgam ah pen Kawlte lut masa loin Piute lut masa in Tette in zom in ah Mawnte in zom a, Mawn Khama kicite in zom lai in, hih hun lai pawl in ah Piu le Tet pen Kawl in dep leuleu in ah, Piute bang pasal lumtawi thei, teitawi thei 3000 om laitakin Kawlte in ah pasal teng thahsak in ah, a numei teng khempeuh zi in nei ahih manin a vekun Kawl suak hi cih Kawlte tangthu pawlkhat ah om hi. A hiang amau le amau zong kinialnial lai maw Kawl mipilte. Gennopna bang Piu tawh Tet tawh Mawn tawh Mawn Khama tawh hih teng damdam a Kawl hong suakin hong thahat in, ei a te pen pai suksuk, pai suksuk in ah tua Tet khawng ah, sorry, hi mah e, Tayet meuh khawng le Makui kim teng khawng le pagan dong a ten tak uh ciang vua khat le khat minam gal hong piang in, ei a te a gal lelh tak uh teh nitumna lam zuan a tai in ah tun Magui kuam bangah Chin Pung ci om ei guai, Chin a bute a cihna hi ci. Nungkum diak dih mahmah in zong ko ZBCM i khah Gideon Missionary te lakah numei khat pen Chin Pung ka hi, kei Bama hi lo, Chin Pung hi ing ci-in ah, bang a cihna hiam a khiatna ka cih leh, ko ka min uh Chin hi in maw, Kawlpau a ka pau hang vua, a hiang Kawl gal kihta a a bute Chin Pung cihna hi, ka minam min uh a suak hi ci. Tua bang danin ah i Zomite Ayeyarwady gun dungah a lal suksukte pagan dongah tengin suang, mualsuang tungah kilangin, tua panin ah dena i gen Piu tawh Tet tawh Mawn Khama tawh hong kigawm tak ciangin ah lel uh ahih manin nitumna lamah hong pai-in tu laitaka Aso Chin i cihte le Makui kimah omte le tangthu kan siamte ban a gen uh teh Gangaw kimah Yaw a cih zong pen YAW Yaw i cih hangin Yaw a cihna hi a, amau tanthuat pua zui-in ah Yaw a kici hi. Kawl tawh kigawmgawm tak teh Kawl a suak bek hi ci-in ah, ahi zongin amau pen Kawl aw taktak ngah lo hi kici hi ve. Hin ko ka naute bang hiah Kim Nu i nau khat bang Gangaw pana boih ngah khat om in, kei bang ka ciam nih takca Gangaw tangvalpa cin Yaw Kawlpau a hopih se kai ve tua ka tapa maw. Hin ah Kawlte pau le Yawte pau kibang taktak lo hi. Tua Yawte pen hih dena i gen Zomi nam khat a lal pheiphei, a min uh Yaw a kici pen amau awkaih zui-a Yaw a kici hi ci-in ah tangthu siamten gen uh hi. Tua panin dena i gente Ayeyarwady gun panin ah nitumna lamah tai-in ah Mindat ah Kanpalet ah Paletwa ah tua bang danin ah i Tongpai Chin i cihte le Aso Chin i cihte a tualtai deuh a gal lelhte tua lamah a pai hi in, a gal lelhna uh teti a thau a tha dingin Chin Pung cih nangawn a om lam tua laitakah hong kitel a, ei ate pen a masa phot in ah Gunkhawm panin hong phei pai in ah, Khampat ah Bunglung ah tuate Kham hong kah in Thangdung ah Cimnuai ah tua bangin a kalsuan hi hang cih tua ciangin ah i tangthu hun lai hun ka cih maw, hong khup ning. Tua sung panin ka gen nop thu in bang hiam cih leh, Sengam i tun ma-in minam min nei maw nei lo cih pen khangno mipilten hong kan lai un. Bangbang ahi zongin Sengam i tun ma-in minam min i nei kei phial ahi zongin, Sengam ah Zo dynasty, Zo kumpi khang ngei a, tua i mite i hih lam tamai in mun tampi takah a thau a ku hong piuh ahih manin hong thauhtha thei, bang ci a, hong support thei maw, evidence support tampi tak om ahih manin ah, tua Zo kumpipa i mite, a silate i hi tam, a nasemte i hi tam, a gui a zamte i tam cih bel kan lai ni. Tua tawh a kizom mite bel hi ngelngel hi hang. Tun i pau in teti hong lawhna pen, ak khawi le hang i ak pen Chin ak na ci uh hia guai? Ci kei uh teh, Zo ak. I vokte bang ci, Zo vok. I late bang ci, Zo la, hi ngeu le lai ve. I lam bang ci, Zo lam, ci pah ngeu le lai ve. Zo vive tawh panin i minam pen Zo ahih lam lai i theih ma nangawnin i pianpih, i gui, i zam, i sisan sungah teng hi ci hong kilang hi. Tua in ah ei pen i minam min pen tua Pu Zo i suan le khakte i hi hiam, a nasemte hiam, a silate i hi hiam, khat teitei, lam khat teitei ah kizopna connection a om gui le zam khatte i hih manin Zo a kici hi hang a. Den a i gen mah bangin la i neih ma nangawnin zong i thu i la tengin, i min i puam tengin, i mun i mual tengin, i vok i ak dongin Zo hong ci ngelhngelhin, thau bawlin i thau min bang Zo thau hi pah ngeu le lai ve. Mangte bawl pen Mangthau kici in ah, na lungpiu ta lungpiute maw Mangthau kici. Zote bawl, Zomite bawl pen Zothau kici hi ei. Tua Tupi thau le Zothaute maw, Zothau ci ngeu hi hang ei. I na khempeuh in eite pen Zomi i lam hong proof ahih manin Zomi taktak hi hang. Hiah ka lai sungah gelh ing in, ka neu lai-in ka khua theih ma-in ka pute in ah giak in ah, ka pute in ah tangval lengkhawl pawlkhat in kei pen Sawnkeu hong ci hi. Kei in ah khiatna la thei lo, a hoih la thei lo, a hoih lo la thei lo. Hoih cin tai laklak in ah, Sawnkeu haih vala sin aw ci le kei diang thangthang kei in, ka sawtte ka pa pen heh peuhmah in ah, Sawnkeu kuamah hong cihsak nawn kei un. Hoih a hoih kei ta leh, ken ka deih ka tapa min Gin Khan Khual hi in, Gin Khan Khual cin na sam un la, Gin Khan Khual a ci nuam lote in na sam kei zaw mai un a cih ngeu a leh kuaman Sawnkeu hong ci nawn lo. Tua peuhmah ka pa'n ci kei hen la, ka min man lo Sawnkeu pen hawi ci laklak leng ka teek sih dong a Sawnkeu hi mawk ding ka hi ve. I min taktak Zo, Zomi hi in, mite hong phuahtawm. Kei zong ka min taktak Gin Khan Khual hi napi Sawnkeu ka suahkhak dektak bangin i minam min vai-ah kuamah gammang kei ni maw guai. Zomi hi hang. Ahih leh Chin hong kipiakna denin hong sut khin in, tam sut nawn kei ni. Bawmpute hi lel hi. Khat kong sut nop lai velval om, Kuki cih min i ngahna. I mipil pawlkhat in ah Kuki cih pen tu laitaka Chin pyine a Zomi teng khempeuh le Mizo gam a te zong, Manipur a te zong, Nagaland a pawlkhat zong, khat koi teng Kuki hi ci. Kuki koi pan hong piang? Mangkangte in India gam la uh. A si India Company kici in ah Calcutta bulphuh in Bengali te do in ah, zo in Bengal a lak khit tak uh ciangin ah Assam gam ah Guwahati lam ah pai toto, pai toto in la toto in ah Kham le Zang, Assam gam le mualtung gamgi a tun tak uh ciangun mualtung ah nik teng lo, puansilh lo, dialkaih bek a tengin temtawng tawh gamlak a a vak minam mu uh a, a kamphente uh Bengali hi in ah, Bengali te hi in, "No hua minamte bang ci?" a cih leh, "A minam min uh thei kong, tangguak a om ahih manin ah Kuki ci ung," ci. Tua kipan Mangkangte in, "Aw, hihte Kuki," ci a na ciamteh uh hi. Kuki pen Bengali pau zong hi lo, Assam pau zong hi lo, Sanskrit pau. Sanskrit i cih pen Hindi pau i a cik penpen tangpau. Kawl pau i cik tangpau pen Pali i cih mah bangin Hindi kala pau i a pau cik penpen Sanskrit kici in ah, Sanskrit pau hi in Kuki a cih ciangin nik teng lo, puansilh lo, tangguak a om a cihna hi. Tua ahih manin ah mualtung a om a vak pengpengte a muh takte Mangkangte in, "Huate kua minam a?" a cih teh, a kamphente in, "Tangguak a omte ci lel ung," ci. Bang a kitel lai hiam cih leh, India gam i independence vai Mahatma Gandhi le Mangkang kumpite a kikup laitakun Mahatma Gandhi in ah, no sum tawh hong zol sek un. Mangkang kumpite in ah, Gandhi aw, lolaji la sek in la, India pen vaihawm khawm ni in, Delhi ah taihkhan khat hong leisak nawng in ah, khasum rupee 5000 hong pia nung in, hoihtakin ah om in, nuamtakin om in a cih ciangin Gandhi in ah, a dang teng Mangpau a gen suksuk in, ken tua dangkate deih keng, sumte deih keng, nik le puan hoih deih keng, pheknel khat ne zing pha zo, lukham khat ne zing pha zo, thopuan khat ne zing pha zo, kelpi khat khawi zingin kel nawi suk ding pha zo, ata tawh ne ding. Nik hoih puan hoih ka neih loh hangin nik ka teng kei a, puan ka teng kei zongin ah, puan ka silh kei zongin phamawh kei. I will live as a Kuki, ci-in ah Mangpau zang nawn loin tangguakin om lel ning. No Mangkangte sum golhguk nam hi, ken deih keng, ka minam suahtak nadingin Kuki in ah tangguakin om zaw ning, cih kammal Gandhi in tangpau thupi a gen takteh zang kiau se hi. Tua ahih manin Mangkangte in ei mualtung mi i sanggamte, eimah hi ve hang aw, tua Thahdo i cih i sanggamte zong maw, amau na kiho thei lo ahih tak ciangin a kamphen Bengalite a dot, Bengalite in tangguak a omte, dialkaih tengte ci ung a cih pen mi minam min ah hong vawh mawk in, tua tawh Kuki i tanna tua hi. Chin i tanna, Bawm khuate hong cihna hi. Tuate hih Chin kammal bang zong pen a cilin Kawlte in hiah huih lakah na mangsak dekdek lel uh in, kuan mattan na ten kha hiam cih leh, 1883 kum, 1783 kum in ah Tayet kim ah missionary a sem Belgium gam pan ah hong pai RC Father San Mengo in ah, hih mualtung a tengte kua mi ci na vua a cih leh, ko Chin ci ung a cih tak ciangin Father San Mengo i ciaptehna ah Manglai in na gelh in, Kawlgam nitumna, sak nitumna lamah mualtung mi om a, tuate pen Chin kici hi ci-in Manglai ah a na gelhna panin ah, Mangte in tatana hong piuh, biakna na hong sem ta leh Chin in ah hong ciamteh a, gal hong sim ciangin zong Chin mah hong ci hi. Gal hong sim laitakun zong Tedim hong lak, Khalkha, Falam hong lak laitak, Tonzang hong lak laitakun Chinte ci-in hong ciamtehteh, hong ciamtehteh toto in ah, gal tawh Zogam teng a lak khit uh, Calcutta a tun uh, a tawldam tak uh ciangun a matan teng uh en in, a research uh a et kik uh leh Carey le Tuckey kum in ah, lawm, hua Zogam cih khat na om ve aw. Tua Chin Hills i cih i lakte pen en Chin ci-a i ciapteh hangin amau le amau Zomi a kici uh na hi gige ci-in Calcutta a tunte The Chin Hills Gazette, Carey and Tuck ci-in ah laibu khat gelhin a tawpna ah, sametna bangzah hiam lot ngah lian keng in, ka gamlak uh Chin Hills ka cih cih uh pen Zogam na hi mawk. Ka mi lakte uh Chin ka cihte uh amau le amau Zomi a man na na hi zaw ei ci-in Carey and Tuck in ah mattan na na ten kik pan hi. Tuni in eite in ah i minam min pen mite in hong kona, minsia tawh hong kona khawng zang kei ni in ah, i pu i pan a na sihpih ngam uh, a na nunpih ngam uh, min tak mah i sih dongin vantung i ken ciang, i tun ciangin bel ken thei om ken cin, vantung i tun mateng tua len tinten ni, sanggam it a kuamah peuh i minam bupin cih tua hong hanthawn nuam i ngei guai.